Governu liuhusi Ministériu Komérsiu Indústria presiza kontrola folin foos iha merkadu, tanba iha fatin balun folin seidauk tun, maske balun tun ona. Kona-ba folin foos, primeiru ita hakarak ko'alia de'it tanba nusá mak folin foos sa'e. Ita haree tanba ne'e tama ba iha situasaun ida ne'ebé mak ita hotu hatene iha Rúsia ho Ukraina. Ukraina ne'ebá ne'e, nia iha produsaun de trigu. Ne'e iha nasaun ida ke produsaun de trigu. Iha, entaun, tanba ho situasaun ida-ne'e, maka ne'e ita ekonomia globál, fatin la'ós katak Timor de'it maka ninia ekonomia tun mai nia presu hahán, presu konsumu sira hahán, maibé presu ne'e sa'e tanba ho iha situasaun sira ne'ebé mak ita hasoru. Mas ha'u hakarak hatete de'it katak ita foin daudaun ne'e komesa iha fatin balu, foos komesa tun ona. Foos komesa tun. Se la sala, ha'u horikalan foin ba hola foos, ha'u haree katak komesa tun ona 20 kilos ne'e ba 14 dólares. Yes, sira fa'an komesa presu ne'ebé mak tun ona, quer dizer, ita la'ós agora ita hatún kedas, tanba nusá mak presu ne'e sa'e, tanba Portu Tibar, kuandu ema lori sasán mai, ema nia hahán, ema selu ho situasaun ida ne'ebé maka taxa sa'e maka'as, entaun sira selu taxa ne'e maka'as, i sira tenke, sira sei fa'an tuir ida ne'ebé taxa ne'ebé maka sira selu ne'e.